¿Qué onda gente? Perdón por estar desaparecido mucho tiempo, pero bueno, eso no importa. Hoy les traigo samples de Octapad de El Traidor. Y efectos de sonidos o FX. Ahora vamos a estar a full con los vídeos. Bueno, disfruten de los samples guacho. Ahora voy a empezar a grabar un tuto de cómo poner sonidos en el Drum Machine.